Шупашкарти троллейбус управленийӗн ӗҫӗ-хӗлӗ тата малашӗ кашнине пӑшӑрхантарать. Пысӑк парӑмра пулнипе вӑл хупӑнасла сас-хура та ҫӳрет. Лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатас тесе нумай пулмасть оптимизаци планӗ те хатӗрленӗччӗ. Унпа килӗшӳллӗн мӑйракаллӑ транспорт ӗҫне иртерех вӗҫлемелле, рейссен шучӗ чакмалла. Халӑха, паллах, ку ҫырлахтармасть. Паян тӗп хула администрацийӗнче троллейбус ыйтӑвне тепӗр хут пӑхса тухрӗҫ. Канмалли кунсенче обществӑлла транспорт ҫӗнӗ расписани ҫине куҫрӗ. Рейссем сахалланаҫҫӗ, анчах та мӑйракаллӑ техника ҫӳрес вӑхӑт вара тӑсӑлать. Аса илтеретпӗр, юпа уйӑхӗнче промтрактор тата агрегат заводӗнче тӑрӑшакансем ӗҫ хыҫҫӑн киле таврӑнма троллейбуссем ҫуккипе ӳпкевсем ҫырнӑччӗ. Мӗншӗн тесен юлашки троллейбус вунӑ сехетсенче ҫӳреме чарӑннӑ пулнӑ. Ҫӗнӗ расписани вара ҫак йывӑрлӑхран хӑтарӗ. Тӗслӗх вырӑнне пӗрремӗш маршрута илетпӗр. Вӑл ӗҫ кунӗсенче ирхи тӑватӑ сехет те 44 минутран пуҫласа каҫхи 23 сехет те 22 минутчен ӗҫлӗ. Канмалли кунсенче вара 22 сехет те 32 минутчен ҫеҫ. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков заводсенче ӗҫлекенсем троллейбуспа ҫӳремеҫҫӗ пулсан раштав уйӑхӗнче расписание тепре пӑхса тухассине пӗлтерчӗ. Малалла Хӑтлӑ тавралӑх федераци программи мӗнле ӗҫленине пӑхса тухрӗҫ. Вӑл пулӑшнипе Шупашкарти чылай кил-картишне тирпей-илем кӗртнӗ. Анчах та хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫсем вӗҫленмен-ха. Ҫакна подряд организаци хӑйӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламаннипе сӑлтавлаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗнче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пайӗн пуҫлӑхӗ Олег Белов картишсенчи ӗҫсене тепӗр вунӑ кунтан вӗҫлеме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров.